arbitré par Claude Roca, évidemment. La bise. Dans les vestiaires. Bisous, bisous. Qui remonte sur la ligne. Faut se préparer le fond,
Fox dans une situation difficile. La créativité prend le dessus. Droit de Fox a été touché par Galas. Allez, debout, debout. Là, c'est l'épaule droite. Il est sur les Bouge-ton. Il est sur les filles. Avertissement. Alors, qu'est-ce que tu fais? Toujours l'épaule droite. Oh! Retour. Allez, vous pouvez les applaudir et les encourager. Disqualifié. T'as pas le droit. Ça se passe même en jeu. Disqualifie. Un avertissement à Black Lighting. Un avertissement de l'arbitre Claude Roca à Black Lighting. Oh. Fox est dans une fâcheuse posture. Sous le coup d'un deuxième avertissement. Disqualifié. Sur le ring. Claude Roca appelle les catcheurs sur le ring. Fox est compté. Faut peut-être encourager Fox, hein. Le coup de genou de Black Lighting. Allez, Ça semble compliqué pour Fox. Sauf si vous l'aidez peut-être.
Fox, encouragé par le public, va avoir la force de se relever et de combattre de nouveau. Il n'a pas le droit. Il n'a pas le droit. Nous sommes à 10 minutes de combat. 10 minutes de combat. Il n'a pas le droit. Il n'a pas le droit de le faire. Disqualifié. Fox semble groggy par les coups de poing assénés par son adversaire. Combat dans les cordes. Et Fox peut-être. On pensait la veille de Fox, malheureusement il s'est blessé sur la dernière prise. Fox demande au public de l'encourager. La tactique se relève difficilement dans les cordes. Oh, ça fait mal. Eh ben, c'est clair, c'est le cul, là. Ouais. Vas-y, prends-lui sa tête. Finis-le. Allez, Est-ce que la lumière s'éteint pour Black Lighting? achève-le. Vous comprenez pourquoi on l'appelle le voltigeur? Sursaut de Black Lighting. Finis-le. Faites du bruit, on demande de l'encouragement. Allez, faites du bruit, encouragez les catcheurs. Black Lighting en dehors des cordes. Il a le droit, il a le droit. Fox le voltigeur sur la corde blanche que nous prépare-t-il? On arrive à un combat en dehors des cordes. Fox est le premier à monter sur le ring. La Galactique au prix d'un effort des deux sourires remonte aussi sur le ring. Fin du combat. Fox, vainqueur, on peut applaudir. Fox, désigné vainqueur par